Temeshi putir Dalai Lamai ashi, kodang nai jembir ibaji nai meteta aliba ka lepshiba dang lir. Saka kodang nai angar, nai langka tasen ka angazüktsü akok. When you talk, you are only repeating what you already know. But if you listen, you may learn something new. Tsüngremi meimchir nem agütsüba temoatsü ajak rongnung tajungtibaji o aser oshi ya lir. O yagi meimchir tsüngda angatetepdaktsür, aser tesendaktep tajungba küma yanglutsür. Saka o ya kanga kümdanga mejembira, iba yagi tsükchitep aser teraksa tulu adokdaktsür. Shisa kari pai meteta aliba ajakbo ken nung mejembir, saka tangari jembiba tenoka angaba nungi angazüktsü bilemer. Anungji, tejembir kisüng ka masü, saka tangar tajung kaka asenok asütsü teti merangdi ta iba o ajanga tanep radio anga lir ajak ayongzüker.